Y expresa el Transport Group na ciudad siguiendo el memorándum circular ta dirigi para el mandatory phase out na magadaan jeep de pasajero. Es el maga public utility jeep tiene edad de 15 años pa arriba. Na entrevista del News Team con el presidente del Federation of Transport Operators na Zamboanga City of El Trans, Ed Mingala, 30% del mga jeep na ciudad el afecta si pursige el phase out. Na alto número de mga jeep que el afecta, anticipa según que el pasa tormento el riding public na transportasyon. Tapi ko gani kita ko nakel sangga no kay man imagine to 15 years and above manadaki ka nato ng Zamboanga. Hindi lang Zamboanga, in other provinces aki ka nato na Mindanao kay ko sa tabutan ng Manila aki sa taginda ng mga provinces. El Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB 9 taspera lang según el carta que el man issue na región. Según el Transport Group, hindi según sila a favor con este movimiento y si tiene otra vez un transportation strike, el participe según maga operator y chofer na ciudad. Tiene daw ka pero no hay pa man issue or no hay pa sali afuera. Now if in case mandibirasan gayud so next time around siguro si tiene kita nationwide stoppage of operation, Zamboanga City will be joining. El mandatory phase out del Magadaan Jeep parte del modernization program del gobierno. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.